The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tho ni kua zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac ralkap nih Sekan khua cu luhhnawh in inn zeimawzat an khangh pinah khuami pahnih an thah hna. Tidim khua ah nupi hal in a kalmi mawṭaw pakhat cu aa let i mawṭaw chung cuangmi minung paruk nunnak a liam. October ni sarih in a chuakmi Hamas le Israel kahdohnak ah kaphnih in minung 1100 hrawng an thi cang. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Kale peng nitlak thlanglei um Sekan khua cu sac ralkap nih October ni sarih le ni riat ah an luhhnawh i inn zeimawzat an khangh pinah tualchung mi pahnih an thah hna i midang zong an tlaih hna tiah theih a si. October ni sarih ah sac ralkap nih nikhat chung Sekan khua cu an khangh i October ni riat zing suimilam paruk luan in zanlei suimilam pali tiang an khangh ṭhan. Sekan khua hi inn zakua tluk a umnak khuate ngan pakhat a si. Inn zeizat dah a kangh ti cu hngalh a si rih lo. Khuachung ah a va lutmi khuami pakhat nih cun inn zeizat dah a kangh ti cu hngalh a si rih lo nain a kangmi nakin a kang lomi rel a fawi deuh lai. Sac ralkap pawl nih khua chuahnak le luhnak ah sentari an congh tiah a chim. Sekan khuami tar le pumtling lo a simi Reverend Biak Lawm, Pu Thawng Thang, Salai Lian Cung Thang le Pu Hram Ling hi an tlau i cu chungah Pu Thawng Thang le Salai Lian Cung Thang hi pumtling lo an si tiah Zalen nih a langhter. October ni sarih lio ah sac ralkap nih Pi Ngaih Hnem kum 67 le a tupa Salai Van Bawi Lian kum 14 cu an khua an luh lio ah an rak thah hna i an ruak zong mei in an khangh chih hna. Thonghnih 22 ok January ni nga in ni ruk ah Sekan khua cu sac ralkap nih an rak khangh i inn 80 le inn thum a rak ciam cang. Sagaing ramṭhen Kalay peng Sekan khua ah sac ralkap le PDF kar kahdohnak a chuak i sac ralkap pathum an thi i pariatnak tlawm lo hliamhma an pu tiah CDF KKG nih cathanh an chuah. October ni sarih zing suimilam pariat hrawng ah Kalaymyo Myohlah sang in Sekan khua lei ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu CDF KKG, CNDF, CNDF le Kale PDF hna nih suimilam pakhat chung hrawng kan kah hna tiah October ni riat ah CDF KKG nih cathanh an chuah. Cu kahdohnak ah cun Ṭawngphila tlangpar um sac ralkap nih hriamngan in kah an bawmh hna caah CDF KKG in ralkap pakhat le CNDF in ralkap pakhat hriamngan kuan in hliamhma an pu tiah theih a si. CNDF he naihniam in a ummi CNDF he naihniam in a ummi pakhat nih CDNF ralkap pakhat cu a mit khatlei aa hliam i a paw le a phei zongah hliamhma a pu i an thlop cuahmah lio a si tiah a chim. October ni riat ah Kangkaw peng Mittase ah umhmun a khuarmi sac ralkap le CDF KKG Battalion 5 zong an i kap i sac ralkap pahnih an thi tiah Khonumtung Burmese nih a ṭial. Sekan khua ah hin sac ralkap pawl cu umhmun an khuari inn zakhat leng an khangh cang. Nihin October ni kua zongah an khangh chap tiah Zalen nih a ṭial. Chin ramkulh chaklei Tidim peng ah October ni sarih ah khan nupi hal dingin a kalmi hna mawṭaw cu aa let i mawṭaw chung chuangmi minung paruk nunnak a liam. Thalmual khua in Tidim khua ah nupi hal dingin a kalmi mawṭaw cu a kir lei ah aa let i mawṭaw khaltu telin mawṭaw aa citmi dihlak nunnak a liam dih tiah tualchung mi hna nih Salen ah an chim. Tlangval pa chungkhat hna nih a nungak nu chungkhar hna cu nupi caah va hal dingin an kal i an kir lei khua a muih cang hnu ah mawṭaw cu horkuang ah a tla tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Aa ṭhi um ding hi nizan October ni riat ah Malaysia ram EBC KL biakinn ah ṭhitumnak tuah ding an si tiah a chim chap. Atu bantukin chiat an ton ruangah an i ṭhitumnak puai zong a ṭhulh, an ṭhulh rih tiah theih a si. Chin ramkulh hrambunh PDF Zoland ṭangṭi phu nih PDF Zoland cu AK-47 meithal zun riat, kuanbawm 30 le. pahnih, meithal kuan thonghnih, A lungkul le RPG zun hnih an bawmh hna tiah Salen nih a ṭial. PDF Zoland in ṭuanvo ngeitu nih cun atu bantukin hriamnam an kan bawmhmi hi kan thazaang hrampi a si i kan herh ngaingaimi sung a si fawn. A kan bawmtu an min cu langhter awk a ṭha rih lo tiah a chim. A voikhatnak meithal zun riat cu a rak phan cang. A voihnihnak zongah ṭha tein a phak khawhnak ding kan i zuam rih lai tiah PDF Zoland nih an langhter. Myanmar le Manipur ralzaam hna caah Network for Unity Association, Zo Friendship International le Shangzo Event Organizer le Producer tawlrelnak in concert tuah timh a si. Mizoram, Myanmar le Manipur hlasak thiam hna nih hlasak tlangrian an ṭuan lai i hi program hi luhman a um lai lo nain a hmun ah bawm an donh lai i siantawk cio pek a si lai. Ramkip ummi hna nih vaurawng sinin thawhlawm pek khawh a si lai. Mizoram chung ummi hna caah GPay peknak tar a si te lai. Election Commission of India nih nihin chun suimilam 12 ah Mizoram Legislative Assembly MLA thimnak ni caan cu an khiah i Election Model Code of Conduct zong an thanh colh. A ra laimi November ni 7 2023 ah khin vote thlak a si lai i December ni thum ah vote rel a si te lai. Mizoram leng ramkulh dang pali thimnak ni caan zong an thanh colh. Paku ramṭhen Paku khuapi ah ruah fak tukin a sur ruangah ti a lian i October ni riat tiangah minung thonghra hrawng an umnak an i ṭhial tiah Paku hrambunh mi bawmchantu phu nih RFA ah an chim. Paku khuapi sang paruk ah tilian a tlung i ti nih mitung can a lonh cang. Cheukhat inn zong ti nih a phum. Ruahsur hi daih lei a panh hlei lo. Tilian ruangah hartongmi hi thonghra hrawng an phan lai tiah Myatta Sanye mi bawmchantu phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Ti nih a phum cangmi sang hna hi October ni riat chun tiangah Cun Taya, Kong Se Chun, Se Wai, Ye Cho, Zang Chong, Zang Myu, Ceuh Ci Suh telin sang 14 ti nih a phum cang tiah theih a si. Kokek tilian in harnak a tongmi hna cu Hartong camp le phungki biakinn ah zungkip rianṭuantu hna, meithattu hna le mibawmchantu phu hna nih an ṭhialkam hna. Hi kong he pehtlai in Ministry of Relief and Resettlement Director Le Shui cu RFA nih biahalnak an tuah i har a tongmi hna cu kan si khawh chungin kan bawmh hna tiah a leh hna. Paku mibawmchantu hna nih an chim ningah atu lio tilian hi 2023 August thla tilian nakin a zual deuh tiah an chim. Khua caan tuaktantu hna nih nihin October ni kua an langhter ningah Paku tiva hi rikhiahmi nakin pe khat le cheu tiang sang in a lian cang. A niamnak a ummi hna cu a rannak in i ṭhial dingin ralrin peknak an tuah. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ah sac ralkap nih rallam an sial ruangah khuami thongthum leng ralhrial in an zaam tiah Kanbalu in cun hlah cawlcangtu phu in ṭuanvo ngeitu nih RFA ah a chim. September ni 25 in October ni riat tiang sac ralkap 361 battalion le an kuttang Pyusawṭhi phu nih rallam an sial ruangah pawngkam khuate mi hna cu ralhrial in an zaam hna tiah theih a si. Rallam a sialmi sac ralkap pawl hi Suebu in Myitkyina lam uk le pen aa timmi an si. Cuka motor lamkam ah a ummi Hnepiudan khua umhmun an khuar an i tim i cheukhat khuami hna cu sac ralkap an lanh cang caah an khua ah a kirmi zong an um cang tiah theih a si. Kan balu cun hlah cawlcangtu phu in ṭuanvo ngeitu nih voidang ah cun nihnih thum rallam an sial i khuachung ah an kir kho ṭhan tawn. Atu cu zarhhnih tluk an rauh cang lengah umhmun khuar beh an i tim tiin kan theih. Ralhrialmi hna zong ei awk din awk an ngeih ti lo caah harnak fakpi an tong tiah RFA ah a chim. Rallam a sialmi sac ralkap nih hin October ni ruk ah Inleci khuami kum 15 tluk ngakchia pakhat le kum 30 tluk pa pahnih an rak tlaih hna i ngakchia pa cu an thlah ṭhan hna an thlah ṭhan nain pa pahnih tu cu an thlah rih hna lo tiah tualchung mi hna nih an chim. UNOCHA nih October ni hnih ah an langhtermi ningin sac ralkap mi nawlngeihnak an lak hnu in Sagaing ramṭhen chung lawngah minung singriat thong 13 le 500 leng nih an inn lo an zamtak cang tiah an langhter. Social media ah sac ṭhatlonak a ṭialtu minung 1316 cu sac ralkap nih an tlaih hna tiah Data for Myanmar nih October ni riat ah an thanh. Hi an langhtermi hi 2022 February in 2023 September thla tiang an tlaihmi hna a si i Yangon ramṭhen ah minung 323, Mandalay ramṭhen ah 284 le Chin ramkulh ah panga an si tiah Data for Myanmar nih cun a thanh. Tlaih a tongmi hna hi Facebook a hmangtu an si i TikTok le Telegram a hmangmi cheukhat zong an um. Thlakhat ah buaktlak in minung 65 an tlaih hna tiah theih a si. Social media hmangin sac a dohtu le kanmah cohlan lonak kong ca a ṭialtu hna cu ralhrang dohnak upadi section 52 subsection A, Yazettaci section 124 subsection A le 505 subsection A i pehtlaihnak electronic upadi section 33 subsection A in tazacuai nan si lai tiin an thanh. Ramkhel thongtla zohkhenhtu AAPP nih 2021 February ni khat in 2023 October ni ruk tiang sac le an kuttangmi hna nih rammi thongli za 42 an thah cang hna tiah October ni ruk ah an rak langhter. Sian ramkulh chaklei ah Ta'ang National Liberation Army KNLA le Sian State Army SSA kar kahdohnak kong ceihmainak ah kaphnih in kahdaih hnatlaknak kan ngei tiah October ni riat ah kaphnih in an thanh. Kutkai peng Myayu le hmunram ah September ni 23 ah TNLA le SSPP kar kahdohnak a rak chuakmi kong cu October ni ruk in ni sarih tiang tonpumh ceihmainak an ngei i kahdaihnak an ser khawh tiah Ṭachi News Agency nih a ṭial. Ṭangṭi phu kan si ko nain i hngalhthiam lonak a um ruangah kahdohnak tiang a chuak. Hihi fimnak ah i lak in hmailei ah kahdohnak um ti lo dingin kan i zuam cang lai tiah an langhter i Cu pinah kaphnih in hnatlakmi ramkhel le ral lei kong vialte zong upat le zulh ding a si bantukin dohthlennak rian ah teima tein ṭuan le tuan tein an tei khawh nakhnga i zuam dingin lungtlinnak an ngei. Harnak pakhatkhat a chuah tikah kaphnih in ceihmainak ngei hmasa in a phi kawl dingin le i hawikomhnak le i zumhnak ṭhanchoter ding zongin hnatlaknak an ngei fawn. Taliban nih October ni riat ah an langhtermi ningin October ni sarih lihnin ruangah minung 2000 leng an nunnak a liam i thongkua hrawng hliam an tuar. Hihi a rau rih lomi kum chungah lihnin in hliam tuar le a thimi an tam biknak a si tiah an langhter. A thimi min cazin hi fiang tein hngalh a si lo nain October ni riat zinglei ah minung sanga an nunnak a liam tiah thanhnak an tuah i October ni sarih lio ah cun minung 16 lawng an nunnak a liam tiah Red Crescent in chimnak nawlngeitu phu nih an rak thanh. Lihnin hi Harad khuapi nitlak chaklei mengkul hrawng ah a cangmi a si. A thazaang hi 6.3 magnitude tiang a phan tiah USGS nih an thanh. Ministry of Natural Disaster nih an thanhnak ah cun minung 2000 leng an nunnak a liam i 9240 hliam an tuar. Inn 1329 a rawk tiah an thanh. Lihnin ruangah nunnak a liammi hna chungin 200 hrawng hi sii-inn ah an kalpi hna i an kalpimi hna cu nu le ngakchia deuh an si tiah ngandamnak lei ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. October ni sarih niruk ni in aa thawkmi Hamas le Israel kahdohnak cu pehtlai in a kal rih. Atu tiangah Israel lei a thimi 700 renglo le Gaza lei a thimi 4000 renglo an si cang. Kaphnih a thimi 1100 leng an sinak an si tinak a si. Nihin ah Hamas nih Israel ram khuapi pakhat Ashkelon ah rocket missile 100 hrawng an kah ṭhan. Cunglei lawng si loin tanglei kahdohnak zong a fak ngai. Ashkelon khuapi cu Gaza ramri pawngah a ummi a si. Hamas nih Tel Aviv khuapi pawng i Ben Gurion International Airport cu kah an duhmi a si nain an kheng lo. Vawleicung ramkip in Israel ah a zuang dingmi vanlawng tampi cu thawn le let an si. US in United Airlines, Delta Airlines le American Airlines zong Israel ah an zuang rih lai lo. Israel Prime Minister Netanyahu nih October ni sarih ah ral kan tho cang tiah a chim i October ni riat ah Israel cozah nih phungning tein ralthawh thanhnak an tuah fawn. Hamas lei nih tutan kahdohnak hi timhciammam tein kan tuahmi a si i pehtlai in kan tuah rih lai tiah an thanh bantukin Israel zong nih Hamas cungah fakpi in lehrulhnak kan tuah lai tiah an thanh ve. Hamas nih Israel mi an tlaihmi hna hi 130 renglo an si. Cu chungah ngakchia, nu le Israel ralkap zong an i tel. Cu hna cu Israel nih thong ah an thlakmi Hamas ralhrang hna he thlennak ah kan hman lai tiah Hamas nih an chim. Iran hi Israel a hua biktu ram pakhat a si i tutan zongah Hamas hi a bawmh hna. A dirkamh hna i Afghanistan i US ralkap nih an kaltakmi hriamnam zeimawzat zong Iran kut in Hamas sinah a phan tiah an chim. Cu pinah US le nitlaklei ram hna nih Ukraine an bawmhmi hriamnam cheukhat zong Hamas sinah a phanmi a um i cucu thinphang ngai a si ko tiah Israel ralbawi pakhat nih Newsweek ah a chimmi cherhchan in Breitbart nih a ṭial. Hamas kahnak ruangah a thimi le hliamtuarmi hna lakah US rammi zong tam ngai an i tel nain a zat fiang in kan thei rih lo tiah US National Security Council NSC chimnak nawlngeitu nih a chim. Cun Hamas nih an tlaihmi hna lak zongah US rammi an i tel tiah UN ah Israel palai a simi Gilad Erdan nih a chim. Georgia ramkulh in US House of Representatives chungtel a simi Mike Collins nih Hamas nih America thinhunnak a tuar lai tiah Newsmax he biaruahnak ah a chim. Raldohnak vanlawng tampi a phor khomi vawleicung ah raldohnak vanlawng phortu ngan bik timi USS Gerald R. Ford tilawngpi cu a herh ningin Israel bawmh dingah Israel he aa naihnak Eastern Mediterranean ah an thlah cang. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.